saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Twĩ wa katatũ wa matukũ 22 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei kwa oyu nĩmatwaĩĩsye ndambũka kaũndĩnĩ ya Kitui, na vala ndambũka ĩsu yambĩĩa sokonĩ wa Katutu na kũthi Tulia kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui West. Maneenea Katutu, atongoi aa nĩmathingĩla kana President William Ruto nĩũemetwe nĩ wĩa na esumbĩka taamu ũmwe. Kalonzo aithingĩla kana ĩvinda yake ya kũsumbĩka nĩvikie. Ndambũkanĩ ya atongoi aa ũmũnthĩ nĩkũendeea kĩsionĩ kya Mĩgwani, Thokoa na Mbondonĩ kũya Mwingi West, na ĩndĩ maiminĩa mũsyĩnĩ wa Mwingi Town kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi Central. Nĩ maũvoo ala maendee kũmbanw'a nĩ andĩki maitũ ma maũvoo, ũla nĩ Onesmus Kyalo ena Osea Kĩmanzi, na nĩtũkwĩthĩwa tũiũnengelelya maũvoo asu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vau mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana nĩ kwakusĩĩwa ngusanĩsyo, kaũ mũnene na mwĩkanĩsyo wa moko kũya Thange kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East nĩ kaũndĩnĩ ya Makueni katĩ wa okiti ma myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani wa kyama kya UDA ũla ũvanĩĩwe kũtwaiwa kĩlĩonĩ mbunge kĩu wa kana ũũkĩte kavindanĩ ka mawĩyũmbanĩsyo ma ũsakũani ũsu. Kwakyanĩ kũu sokonĩ wa Kĩnyambũ wodinĩ ĩsu ya Thange, ũla waĩ kansala wa Thange Joseph Kavutha, Martin Masila, ũla wĩsĩkĩe kwa ĩsyĩtwa ya Ũndwake, na David Kyalo Mteja wa Nguvu nĩmakũnzanĩa ngũmi sokonĩ wa Kĩnyambũ, kĩla ũmwe ayũkitĩa kĩvĩla kya ũkyamani wa UDA Thange Ward. Mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA Kibwezi East George Mwangangi Kavusya nũlikĩlĩĩile na kũvosya kaũ ũsu, vala asu atatũ maineena maelesya ta ũũ. Twevanga na nĩtwavundĩany'a ũndũ kwĩtha ũchaguzi ũkũnwa, na ũseo ũmwe ũla waumĩla nĩ kana kĩla mũndũ ũregistered nĩ IEBC akethe na ũthasyo wa kumĩla na akũne kula, nĩ kenda kĩla mũndũ, ũndũ twoona umĩlo ũilye wethĩa andũ amwe meenda kũtũngwa. Andũ nĩmekwenda kyama kya UDA, na UDA nĩlikile Ũkamba, na UDA is now the party to watch. Nĩtwenda na ũmbano wĩ mũnene mũno vaa Kĩnyambũ nũndũ wa ũchaguzi ũla ũkĩte wa matukũ 23. Na kwana nũndũ twavika, nĩtwoona ve na ũndũ mũseo na nĩtũtonya kwĩka nesa kyamanĩ kĩĩ kya UDA. Ũsakũani wa wakana nĩtwĩyumĩtye kwa wingĩ tume tũsakũane nĩ kana kyama kya UDA kĩthwe kĩna vinya. UDA kĩna lutuva. Na andũ onthe lona andũ mayũkita meenda ũlika vo nũndũ ve ngathĩ. Nĩvo ena mũto ũla mũnene wa ũkomeaa kwatuka ũkethĩa ta ũla ũkoma nũla ũkomaa andũ wa popopo. Thange vena vyũ yingĩ mũno ya sirikali ya syama nũndũ andũ aingĩ nĩmenda kyama kĩĩ kya UDA. That's why ũkona kwĩna a lot of commotion vaa Kibwezi East. Nũndũ kĩla mũndũ atũnũmba nĩ UDA, kĩla kyama kĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Ruto vamwe na Kabusia, onthe andũ nĩmalikile vau na nĩmenda UDA, na UDA nĩyekwendeka vau nũndũ UDA nĩ kyama kĩla kĩkwete Mũkamba maendeeo. Na nũndũ Mũkamba nĩtwathĩnie mũno myaka mingĩ, twĩwa nĩ vomwe na vayetwa. Yu yĩ nĩ ĩvinda ya andũ ma Kibwezi East na andũ ma Kenya onthe, mũno mũno vaa Kibwezi East. Ithyothe twĩyumĩlĩe na ĩla mũsakũani wĩũka tũtw'ĩke George Mwangangi Kabusia, nũndũ George Mwangangi Kabusia nũtũtwaa vaasa mũno, na nũndũ e kyamanĩ kĩla kĩtawala kĩla kĩna syĩndũ syonthe ila Mũkamba ũthĩnĩkaa nasyo syĩ vaa ve Kabusia. Silikalĩ kwĩsĩla maovisi ma kũandĩkĩthya ivandĩ nĩyendeka kũeka kũselesya ivandĩ kwĩ ene nthĩ ala mausũĩtye na kũkua ĩlungu yasa kũkwata ivandĩ syoo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, Jackson Ndaka. Aiweta kana nĩ mavĩtyo ivandĩ kũselew'a na mũno isionĩ ila ene nthĩ meũkwata mbau ngalĩko ya ũlei vaa nthĩ ya Kenya. Ndaka nĩwaweta ĩno nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ kwenda ũvĩngĩĩsa ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya President William Ruto nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Vitambulisho munapeleka ile maeneo ambapo nyinyi munaunga mkono, na ile maeneo sisi watu wa upinzani kama hapo Ukambani, ukienda kwa kijana akienda kutafuta kitambulisho, anaweza chukua kama miezi mitatu minne ndio apate kitambulisho. Lakini ukienda pande hizo hizo mumeegemea, siku tatu ama wiki, mtu anapata kitambulisho na anapata kadi ya kura. Where is this discrimination coming from? We are all Kenyans and we need equal treatment. Hakuna Mkenya A na Mkenya B, zote ni Wakenya. Kwa hivyo, the person who in charge of registration of the person is either you give us our right or you quit. Mambo ni mawili. Mafuta ndiyo imepanda. Unaongeza viwanja vya mandege, mafuta imepanda. Kwa nini huwezi ukatoa hii road maintenance levy, hii shilingi 25 kwa kila lita? Si utoe mafuta iteremke, na tuache story. So, Bwana President, Bwana Murkomen na jamaa wa vitambulisho, angalieni maswala yetu. I can confirm and attest, hii maneno ya vitambulisho kupeanwa ile maeneo ambao wako na, wanaungwa mkono, this is early rigging. This is early rigging. We can confirm this is early rigging. Why can't you give us equal treatment? Ukipeleka Rift Valley 10, peleka Eastern 10, peleka Nyanza 10, peleka hapa Central 10, kila mahali. Zikianza kutolewa, zitolewe zote tukiwa equal, tujue we are on equal footing tukianza safari ya kuitisha hii kiti. Kwa hivyo maneno ya early rigging mwache. Wewe nyinyi kujeni tuwapange mapema, tuwaunde mapema, ndio tukichukua serikali mjue tumewapanga na tumechukua serikali mapema. Mũvĩa wa ũiiti nĩwaumya ũkany'o ĩũlũ wa kũumbũka kwa mowau ala maumanĩtw'e na kĩko kingĩ, na mũno nthĩnĩ wa mĩsyĩ mĩnene. Aineenea kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o ma ũiiti na ũima wa mwĩĩ, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaumbũla kana Akenya me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau, na vala livoti ĩkwonea kana nthĩ ya Kenya yĩthĩawa na mbee wa tani 22,000 sya kĩko kĩla mũthenya, ĩndĩ no kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana kya kĩko kyu kyosanaw'a. Muthoni nĩwaweta kana Akenya methĩĩtwe na mũtuo wa kwĩkya sũva sya plastic mĩtaũnĩ ya kĩko, kĩndũ kĩla kĩendeeye na kũthotheea kũvingĩka kwa mĩtaũ ya kĩko na kwĩkĩa Akenya mũisyonĩ wa mowau. Next is the urgent issue of sanitation and waste crisis. Kenya today is currently facing a dual crisis. 22,000 tons of unmanaged waste are generated on a daily basis, with only 10% adequately managed. So this is leading to a rising threat of wash-related diseases like cholera, mpox, and other diseases. And the ministry has used this platform to ensure that we bring to the fore and seek support from other agencies, from the private sector, from civil society, because this issue of waste management, issues of wash-related diseases, it is not a one-man show. It is a collective responsibility for the government and equally the private sector, the civil society, so that we can ensure that there are no diseases or ailments that are getting our people at the bottom of the pyramid. We are in the middle of March, April, May rains. When the rain falls and the feces are swept off, they will come to our mainstream, the source of our waters, whether it is in taps, whether the water is coming to taps or into a well, they'll come from where it is contaminated most. And that is where we are very, very keen right now about sanitation and water. The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that. Coming up with one day in a month, the third Saturday of every month, to ensure every Kenyan comes out and cleans their street, cleans their offices, cleans their village, cleans, drains the water in the spaces that they are in, and also teaches the members of public on the behavioral change. Don't go dropping plastic bottles, and then when Nairobi floods, you want to blame everybody. President William Ruto easya kana kĩthito kya ngwatanĩo ya Kenya na Italy nĩkĩendeee kũnoa kana kwĩkĩa mĩtalatala na ĩla ya kwĩkalya Akenya ala me na ũmanyi na kwosa matambya ala Kenya yĩendee kwosa kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya Rome, nthĩ ya Italy, Ruto nũwetie kana kwa kwĩkĩa mĩtalatala kauta, Kenya nĩyĩendee na kũmina mathĩna ala Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza ala mesĩlaa. Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyosete matambya maũndũnĩ makonetye kĩsomo, kũmanthĩa Akenya mawĩa maũndũnĩ ma ũiiti, mathaũ, nĩma, ũtũĩka wa kĩũmũnthĩ, katĩ wa maũndũ angĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩyathengeesya Kenya kwĩthĩwa katĩ wa nthĩ ila siendeee nesa kĩũkwati, kana first world economy status. Two critical sessions. I think the first commitment from colleagues. Economic partnership between Kenya and Italy is deepening in very practical and measurable ways. We are now collaborating globally through trilateral AI cooperation with India, and which was formalized at the AI Impact Summit in Delhi. I think Minister Oslo has already spoken to this. And we are advancing frontier capability with the Luigi Broglio Space Center evolving into a hub of satellite AI and Earth observation in Malindi, Kenya. This is a partnership built not merely on intent, but on purpose and delivery. The Nairobi International Financial Center provides a clear institutional entry for global capital. Our legal framework and architecture, through investment agreements and tax treaties, ensure certainty for investors and for venture capitalists. This spirit of partnership extends to talent and entrepreneurship. Today, we welcome the launch of the Next Generation Africa 2026 Kenya edition, linking East Africa startups with Italian and European capital. It builds on a strong track record with over 175 startups already accelerated, 500 entrepreneurs trained, and more than euros 15 million raised. This is not a one-off initiative. It is a long-term platform, now anchored in Nairobi, signaling Italy's role in Kenya's innovation ecosystem. Mũkathi wa saa nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku, CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote, Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana nĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kĩkoko kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũvika Kyambeke kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, ĩtina wa lelũ ũũ kwĩthĩwa ũendee na kwĩkĩwa lami nĩ silikalĩ nene. Ene nthĩ aa na ala maneethĩĩtwe mayĩkũmĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũtambũka kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩ mũthũku, nĩmakathĩĩa mũandĩki mũtĩnĩka maũndũnĩ ma ũkui wa nzevenĩ Mwandu Teresia Mbaika nũndũ wa kũmetĩsya lami ũsu. Titus Makau na maũvoo asu. Atwai ma bodaboda na ala methĩĩtwe maitũmĩa lelũ ũũ nĩmaelesya nĩ ũvuũkyo kwoo kumana namo kwĩthĩwa manekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya kũkua akua moo, ũndũ ũmwe na mota syoo kwanangĩka kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩna maliko na ndaka. Ithyĩ tũkuĩte, ithyĩ ma bodaboda tũkuĩte customer tũnathĩnaa mũno. Ũnaĩ na maliko maingĩ, tũkuĩte mũndũ ũkethĩa ona tũmũsembethetye etwĩa twenda ũmbola, lakini nũndũ wa maliko, no yĩthĩa ithyĩ mota sitũ syanangĩkĩa lelũnĩ ũsu. Ona pale nyuma, sisi kama watu wa pikipiki tulikuwa twasumbuka sana. Ulikuwa wapata waweza shukishia mtu Kikoko ukiogopa kuja side za Mitini sababu ya matope, nini, ukiangusha abiria lazima umlipe. Lakini kutoka hiyo time mpaka wa leo, tunashukuru sana. Tunaiona ikiwa njia mzuri. So hatuna budi kusema ni asante. Ene nthĩ aa nĩmakathĩĩa vanene onthe ala makonanĩtw'e na ũseũvya wa lelũ ũũ, vala maelesya ũtanu woo nũndũ wa Mbaika kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Maiweta kana ndoto yoo nĩ kũtongoew'a nĩ atongoi ma maendeeo, maikũlya atongoi onthe kwĩthĩwa na mwolooto wa kũete maendeeo. Nĩ wa lelũ wa kuma Kyambeke kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũka ũvika Kĩkoko. Yu ndĩneena nĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha twelekele Kĩkoko na lami nũũ nũvikie. Ĩtina wa kwĩtha Katemi wa Makenga vala watiĩile lami ũsu, 10 years, vati ũndũ ũngĩ waaĩkwa. Mheshimiwa Kĩmilũ noosa nyaunyo natandĩka, nainga nesa kwĩthĩa nĩ ta yĩla ĩng'oi ya Mbivilianĩ, neethĩa yĩsoneena, ĩndĩ ona kĩlomita 1 kya lami tũtaakyona. Yĩla Madam PS ũlikile ũw'o, lami nũũ nĩwalika. Nĩenda kwasya pongezi sana kwa viongozi kama hao. Athũkũmi ma mũthemba ta ũsu, ala tũkamamakiaa na wĩa ũndũ mathũkũmĩte. Nda mũtongoi wa maendeeo, na ve maũndũ maingĩ mũno ala maĩle nĩ kwĩkwa, ala maĩle o nake mũndũ ũngĩ akoseleela, nĩ kenda ũkethĩa nĩwoosa credit yake, tondũ kĩĩ kya PS tũkyene, ũthũkũmie, aneena na eeka. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma lelũnĩ wa Kĩkoko kwĩsĩla Mĩtĩnĩ kũvika Kyambeke sub-kaũntinĩ ya Kaiti, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau.